Chini bubagrani imang, tini mwthang wngse thung. Chini bubagrani mwkhwng, abo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwthang wngse thung. Chwngno phalwi chanai rok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nangkha. Chini bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai. Greater Tipraland maronai. Hai khe chuba cholenai. Hai khe chuba cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini manthaino maronai. Chini manthaino maronai. Hai khe chuba cholenai. Belai hambai chini media rokno. Tini chini 12 Takarjala constituency ni wngwi chwng tini road show khailainai. Road show chwng omon khainai je chini 12 Takarjala o single party no tongo, omo wngkha Tipra Motha. Chini bubagrani leadership o chwng tabuk Tipra Motha chwng election fight khai tongo. O chini 12 Takarjala o kunu opposition kwrwi, BJP, CPM kwrwi, chwng Tipra Motha chimino. Chwng tamni bagwi hwnle oro Tiprasa jotono saimano, chini paithak choba, bubagrani paithak chobano chwng jotono kwplai khainai hinwi tini chini amchaini joto lukurok jotono ongkhar laijak, khatung khajak khaiwi. Norok nukna sino ta bike chaklaiya, omswk khe bangwi tongo, borok teibo phai tongo. Chini o 12 Takarjala tini chwng o chini Sudoino, omo khe Sudoino school, chwng oro simi ongkharwi thangwi bazar tei chini Dongbaja bazar tei Kendresora tei gurinai, Kendresora tei guriwi Takarjala tei phaiwi Ratanpur, Ratanpur East Ratanpur bai West Ratanpur chwng hapnai. Amoni yagulo wngkha khe nini Pham bazar tei habwi Khumlung, Khumlung chini ayang je border school tei chwng habwi thangnai, habwi thangwi chwng Khumlung ekdom town tei ongkhar thangwi Belbari tei chini Montfort tei habwi, ayang Champanagar tei habwi, Bolong Thakur tei habwi chwng Khumtwi phainai. Haini hai chwng oro phai teisa gathering phainai chini oro. Chwng tini jotono khatung khajak khaiwi chini o paithakni choba one last fight. Je 16 tarigo jotono no Anarasam mario vote ridi hinwi chwng tini koilainai jotono thanino. Hambai. Bai chwng fight khaiya, chwng jotono Tripura rajyoni highest Tipra Motha, jokhon chwng sorkaro phaiyano, aphuru chwng norok ta uanadi.